ng Valenciana mo. Sana makabalik kami ng Iloilo sa mansyon mo. Hi, Mama Jane! Happy birthday! Good health! Birthday, Mama Jane! God bless po. Hello, Mama Jane! Happy birthday! Sana makabalik kami ng Iloilo. Sana lagi kang bata at the best of health. Yun lang. Bye-bye! Musta po, Mama Jane? Happy birthday po! Pasensya na, magulo kami. I wish you good health. Birthday, wish you all the best. Sana stay strong, healthy, cool, and stay young at heart. Para sa dalawa kong kapatid, anak pala. Tas lalo na ngayon, may baby boy na kayo. So, lagi ka lang happy at saka miss na kita. Happy birthday! Hi, Mama Jane! Happy birthday sa'yo. Miss ka na namin. Sana makita ulit namin ikaw pagbalik namin dyan. Tsaka sana masaya ka sa birthday mo. Wish you many more birthdays to come.